รองข้างเป็นบิทุงเร่งธรรมะ constituency โลกีองดงอาเฮมลังกังลงMSC สุรจรองพารพันบอร์จันมอนดลคอมมิตี้เป็นกังทุงการนีละเป็นการจัวสายกิเดงโกปิลีอัมเร่งอร่อยลังกิเทเป็นอาจอราดกิสุงAmar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke joki long jia phan Amar Jivan hin pen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo La anchota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pen danglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jia phan Troxy 5A Hini Drop Ho 5A Troxy nerkebalong humri lote long ikpo Adap ke me adap kang sama kardom nang litum do ana phan setami karbeng long life hin benang pachirik lo kardom pinya da Abirta ton me jathana me gisena Arwi ke jang kachi mit mi pinang bong halapu ko pilia langroi nang kang bak era jok ke ong dong hawala long ke hem marlo long an setami langsi inglum pisayan pinlo Karbiang long life pen nonang litum kilang pon bama mokhor lake bithung reng thama constituency arlo lapen rongkhang constituency arlo lang ke thepen hem lang kanglum tovar pi lang kanglum epena jok lang ke thepen kisung ki phwara ra to makang tui muchor adimalong kachepa chong dama mokhor lo Tangte bithung reng thama constituency arlo pen rongkhang constituency arlo lang kanglum habara long non nilituma pherangke wiki bedo apotsi nonilitum langpon sinang Benglong lo bithung reng thama constituency pen dat rongkhang constituency arlo pen sama rong ongdung arong lo ke lo song silang kanglum non tek panong lo labangsu non labangsu lang kanglum pon la ke kupilang lo lang kang bak na jong lo pen nom lom ar ke kang chimi mikin na jok bang so lang ron kami na kuisa am tin non ni ke do la ke sadang hi ado la ta tu non ni dia ila tin ke bithung reng thama constituency lo da mun ila pun lang ke tin lo rong ajo la ka tu ke na me lang si lut sai lo la pen dat lang kang hem lang kang mun bithung ko ra tu nong ke na kang tu tu lo ke ta chen so non ni ke nong lo Halapu hem lang kang lumpen kisung ki phwara ra tumpen stami ke do ke thak ko son loma Kachotun kachodang kopi ko son loma Ajo boha konatsi ke doluma Kisung ke phwara ra tumpen karbiang long life athengno nang kapachini dona lamthe nonelitum arju ponthu sina Long lo lang kang mun kisung ke phwara ta ton ni khang hem la puson silang kang lum dam et na jok hormu hotar ka che ro pen da kang pi long na te pa chong la puson ton da thek kon long lo nung nang li tuman sa me thek kon long lo ati mahala da ton kisung ke phwara tum bang hem hormu hotar na ka che ro la puson thek kon lo da kang pi dum na te pa chong bi phang da ton na no hem la tum te pa chong hem la puson da ka kisung ke phwara tum ar je kang pi da to ar di long long te pa chong la puson thek kon long lo ati Gadak selang itu hem hormu hotar kedang lo ketu kon marat konsumen gadak selang tu pacong kon lo tapi no nama dalang itu hem long lang san ju lang kang lum son de tek kon long nang na kana son da khala dak chot kali lo for example rong long as tami la son sin tek kon long lang bang kana ke thilok lang ke san jiang tek khang da bitin la Bithung reng thama constituency arlo prek jam arong along anke langsi hem arlo tovar piang bong an setami ing bagri an pinlo Bangso lang ki thepen kisung ki phwara ra tuma phan Karbiang long autonomous council abarim CM Dr Tuliram rong hangpen ki chojia phan sanghan jangthu pen danglo tarpulin he huise tami paron pon bomlo lang kang lum ke Mintu pen lo mane atumi ada prang pen asal lo hai lang kang lum kan ke litum prai 12-1 bajian lo mane hem kang lumi puke mane berendan hai Chana itu mahem pipi hormus kana hok do niklo ni ke puruta kang lum lo sok ke son lo sok asap ulai long lo asap e do kok lo tingna lo ne no he ne lo ke hem hormu hotar chi mon long hem hormu kata nonan ke duan ke lapuan hello ka ulai long ke ulai long le ulai long le pin lo acha relief of farmer fan sarkar pe na tumana ka humbi bang eloma nonan ke non kan da bang jo ka party no ya sarkar pe no non ka wang melang hai wang melang di Dong kamu kampen wiki be Karbiang long life
non hejong Karbeng Long Autonomous Council kilik ang theka paklang ahot Borjan constituency pen ka chapahay dun MSC Surjo rong Paraphan kidam tang bo signify create rock ni karchu asai dengpon kidam tang bo signify create rock ni lakha inquiry si Borjan constituency HDP Sericulture Farm House along Borjan Model Committee pen chapatir PC non hejong Karbeng Long Autonomous Council kilik along ka chapahay pon BJP candidate MSC Surjo rong Paraphan kangthum karni na pen karchu paduponlo Bangso Mayalong Abarim MSC Longki Timong East Karbi Anglong BJP Dunmaipu Roland Killing Borjan Election in Charge Jivan Pathak Abarim VDC Chris Rongphar Philip Teron Morcha Nerkep Trokebra Pli Polling Station Maipu Chunbang Lapen BJP Karyakarta Atum Chetong Lumlo Mahi ke padoponalong Lakhain Karesi Borjan Mandal Committee Maipu Sonaram Singh Narpen Maipu Ingni Ponlo Lapen Mayalong Lamthiki Jaipon ke Party ke Clear tip nangji lapen Borjan Hawaraphan kaching thuramu kepali nangji sarkar pen kipi scheme abar sai ka chodeng dumlong jalam thia phutha jethan ponlo labang solong a polling station tin aphan nong il pajir ponlo bang solong ke cheng sia nong e lake upper lahorejan PS sika lagisi hinia nong e mate adun tho nong e lake khatkhati rana basti Suri Troxike Brapho, Lapen Kithom Angdenga Nong Elake, Khatkhati Basic LP School Polling Station, Suri Phokep Chepalong Ponlo. Lapen Kaprek Polling Station upon Consolation Prize at Ami I Pajir Ponlo. Borjan Arat upon Lapen Little Mondol Committee, Mondol of the Charabuko, si Merkep Morchado. Mula morcha penceng lo kapre kapre morcha do alang tu ke claim ke sepadu dal do wan churu pa jiro ni klompen an part me lamangso claim ke da malong nang charap do do itu district committee pe na to do vice president Roland Killing do la pen na jiwon chandro pathok la pen na CP sering alang tum do da sepadu do lo lalo la se lang part me rat party long gitu pen antan rat tum chitudun ninga nanga chithe den tum BJP party apana ninga chithe dolo la party ni thanda ninga chithe dolo so jok selam bangso ki na so result tum nonglo ke hai mudamlo li pote da MEC ke hai report ke first time lo mane sweet rock si pena bat ke lomge alam delo na prai ngong da hai po mate MEC ke hai so margin man ke highest ke la Borjan MSC Surjo Rong Parpen Borjan Arat Mondal Committee Morcha Lapen Alanglong Kachirab Dun Doan Aphan ke Pahaya Por Kachuro Lam The Pajirpon Kaching Thuravar Sai Banke Jasime Tovar Lapen Kijuna Langsi Klempon Paprangpo Lapen Assam Chief Minister Setame Lamre Hingpen Pachini Pontanglo Tovar Kilele Adim An Kepale Eja Phansi Pachini Pontanglo development account lalu keundung nilai prang da pumlo je Borjan no make juna langpen tuar awi bila tuar ke do kelenjam hok do lo tan nona sona bi cheng moi la se hala ha tuar mu mukha ban ar wile jang non ar nile so non nikreng non balo no chileng kun na tuar ke selam ye phala make la ke cheng si nili phan ngat mu te tam na lo la si nile claim pon po la lo chak ting claim pon po EMR Pua Bangke CEMC EMR Pu Hai Hui Pek Ponjia Pos Ar Pua Langke Chipu Thekelang Puta MSC Surjo Rong Parpen Ningje Pon EM Kupiar Pulima Kolang Thea Nuta Speculation to Konta Lake CMC Pek Ponjia Pose La Bang Chipu The Tuwe ame ni tu joint parliamentary meeting long CM Phani wa yelo lake tu ting karbe long ni Dr. Tuda Mohango so pen tu speaker aku akan nilai ponelo la kala Rajuti Sopan Singh mai ponlo kalau na sila employer ni semideng ko so semideng lo liputa ra ko ba ku chideng lo tra so ofisi CMC EM hang mai podi Dilaipen Bijoy Rongpi Karbiang Longlong non malom kachimit me pin pen arve ke janga jo kopili amreng aroi lapen lasoro elong kitok dunaroi alang ke thepen langroi kun ke doara ratum penang an ki sung phonang lo lason si hemrit lang inglum et kachela ta tobarta lang inglum thai pen ratum kachela ta sung nang lo jirikin teng pen kheroni adak amreng adungara elong
donga khogalong lang inglum etsi towarta beng pet pen gari motor checkup noda anman lo lake amreng aroi pen ke manason lo lapu kopili aroi pen ke man ke kheroni das basti kheroni nepali arnam teplong harlonga bi lapen ke omdunga dim an ke lang kanglom abirta do mota hemri che osi akang tu ya dim chapachong nangke kheroni dasarong anchol dasarong pen ki doan namuluke non kheroni high school a hemalong si chainong chelong bi wo bokak chebansi nang chapachong nanglo alang litum patumi pen nang chapachong lo seta bangjo warleng ki the tumta ka homri dama bang avelang pusi chethan pon bonta anut ka prek pen ke thana tengke banglo la pen sang han dali jang thunang ki pia bang dolo pusi than pon kheroni pen mohon teron karbeng nong lai hemi hu malong pen inut bag jong si avidet puti kisunga sonmandet lason si narlong ati habe kroa rong amikar son singkro kedam tang bosik ni phai kreke thom arni pen non an hem chilele dan lason thak thak si hawar ke hat police station ke parlo narlong ati habe kroa rong amikar son singkro abang kreke thom arni pen kedam tang bosik ni phai kre trok siar ni anta ame tha hem ka chilele dara jok a hem asor malaya rong pipi la pena supi clargilin cropiatum manghu mangramason si dolo Nasia hema sorabang kama thaki sunga jok hawar ke hat police station anta lamphoi pidam nang koklo napen majok le nepina na phan nang thek pilonga banga lingta prabjin pen nilituma phan nang pachini iktha mate truck phaiwe hini sirke truck kethom hini sirke balong nang pachini bek tha bosi kachuning ri padopon milimen ke leke maliarom pusti milirom ke dak narlotia dot shop tape nili hemasor 13 pen pinyang 17 anglo non amta changna khobor tami nilitum chinong le tape nilitum manghu krong somlo miduk le alang ni phan theklong bang links tami nilitum than ikha pen nili number lo nang contact ikha dakhar khat outpost police station se nilitum pidam lo nanti nali hema asor pinia wareng war cyclemic bomason tuma dak lems long secretary lo alang dike nanti nali cicini tuma kona sikedam lo cicini dun ige sonsi alang li nonamat dogmoka lem salong chunbang ar pusi klembom nasi majok le thekloga bang lingta nang pachini vek thapusi kachuning ri padopon hawar ke hat pen harsing rongpi laben phuluni pendir chuna rongpi karbeng long live Karbi Students and Youth Council mati KSYC asong atum kachari aja kong puthot ka chapang tang pon thuji aphan che sik chadang pon tang lo la KSYC asong anso se aja kong kapang tang pon ji aphan suri hinira inkora hini pen inkora phening kana pharman ke jalin pon ji aphan maipu lapen kongchun bangar pu kimi chebak pon thu pobasi KSYC maipu sanjay timung pen kedam tang bosik ne phai kre trok sirani ame thanga sai hemalong pherang kya maya long pen pangdak pon Suri hini ra inkora hini pen inkora pli aninkana pharman maipu lapen kongchun bang kangwai ji aphan kachesik ponateng pulote kebang ji vosik ni phai kresir cap suri hini ra inkora hini ni si bang phu kangwai mati election padopon po bang swalam lake KSYC tiripia mayalong ke do an claim bang atum pen chingki chingwai padopon si chedon sarpen si cheparai ponno Kachisik ponateng pulote vosik kresir kep arni ada por phai keba por malom non ke dobom arpu doan chipri ponpo la soaphi anarlo por phai kre hinira chitima por pen bang phukang vai mati election padosi por phai hinira chitima por malom vora phai la khasi angkhe paklang ponpo nonamat amen ke klang atengke maipu aphan sanjay timong lapen kongchun bang aphan Boram Inki lapen Jivan Beatum Henlo Pusi KSYC President in Charge Sanjay Timong Pachini Pon Pherangkya Maya Long KSYC Kongchun Bang Bipul Tiso Rap Kongchun Bang Jivan Be Bohiram Inghi lapen Ajay Kramsa lapen an parta pinnang an KSYC Kiripia Mai claim bang atum chetong donwenti News Desk report Karbiang Long Live
pinya da Abirta gela pon si kang tonilo